Mungkin kawan-kawan lah tahu dengan SMK Negeri 1 Kinali. SMK Negeri 1 Kinali adalah salah satu sakolah tarancak yang ado di Kabupaten Pasaman Barat, tapek di Jalan Tuanku Umar kilometer 1, Padang Kuranji Kapunduang, Kecamatan Kinali, Kabupaten Pasaman Barat. Pertamo, SMK Negeri 1 Kinali mempunyai duo jurusan, yaitu Teknik Komputer Jaringan Teknik Audio Video, Lamo ka lamo, SMK Negeri 1 Kinali taruih bakambang. Dan kinin alah mampunyoi anam jurusan, yaitu Teknik Audio Video, Teknik Komputer Jaringan, Multimedia, Teknik Bisnis Sepeda Motor, Administrasi Perkantoran, dan Akuntansi. SMK Negeri 1 Kinali yang dilengkapi dengan tampek dan lokasi yang laweh. Pelbagai tampek seperti berikut. Tampek belajar. Tampek belajar praktek. Tampek guru. Tampek parkir yang laweh. Tampek baibadah. Perpustakaan. Selain itu, SMK Negeri 1 Kinali alah mampunyoi alaik-alaik olahraga, supayo siswa labiah samangaik untuak baolahraga. SMK Negeri 1 Kinali ditagakan dengan tampek yang ancak dan barasiah, yang manyumangaik samangaik-an urang-urang untuak sakolah di SMK Negeri 1 Kinali. SMK Negeri 1 Kinali mampunyoi visi dan misi. Paralu kami sampaian, SMK Negeri 1 Kinali mampunyoi kurang labiah 65 urang guru, baik itu PNS atau indak PNS. Bagi kawan-kawan nan lah tamaik sikolah di SMP atau sederajat, yang ingin malanjutkan sikolah, SMK Negeri 1 Kinali bisa jadi salah satu pilihan. Untuang-untuang apo nan awak inginan atau nan awak cito-citoan, samoga tacapai.